Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uba marbut dakhar bolong dakhar jong kaseng kongres na maulai constituency ulong baga jingi shimbenta haki jingalang balakhat pelong daga Voice of the People Party kare na marbu kursan ikimat kiba ka party gayang bankeren halok reservation policy hendai ambo kwa banyo jingmentoi shimet hakasan hima sima haka jingakran bigala pathai kubuar hadim balawai ga jingalang jong VVP kabalalong hajau pedeng shillong haka arpau tere uya yang arja apulai uba marbut lapun pauru kajing sengodia halor kajing bom khat jingalang jong seng kongres menyakran halor reservation policy kabalong kawai ni kimat yakran kabala thnam ba hampro kawai ge jalla ama ngawan di kumu rewat ba hi de namar ba aku aman penpau kumu mo kumu remadan kumu rewat ba hi hot wan ban yadon bentalang aka meeting ka baningkong hang tai hapo madan he jong ka seng BBP department ta kasgi meeting ka ba lai lesi mo tubuang ini parti de BBP ngelawan menidon bentalang biang hakani ka meeting ke jongki angne po jayau amar ka sutu ba kani ki issue ka balong sensitive nrai ngasmo komen pat ba ka parti jong ka BBP ka parti pra kala simkhia ba ya kani ki issue hot ngaru kumbalong hi na kapor habidei bagi issue jong ka jaj benriau ngiju yami sakhmat ban ya kersan nam ta ka bha kamyat jong dari baka jaj benriau tengas mutu baka niru kadai nakamenta ka bha kamyat ka issue nakamenta ka bha kamyat jong dari baka jaj benriau ngawan ban ai jing kersan ya kani ka parti jong ka BBP de hakaju ka poru habidei baka ni resolution habidei baka rusta masukwa ban kran kundiat hangniru mo hot namar ba ka population mo jongi kum KST ki khasi lesi kum bktep khandri phanyolak idon de ki karo kidon kumba khandai lak mo kumela mi yaki lat pathai kubor ngai i de hendrei ka resolution pat ni yo marsau pho de jongi KST kalong no ba ngilaya pia lupa pramangi mo pramangi la ya pia lupa sau pho de sabat ki perlok karuru sopo tengas ngong panong ba ban kersan ya kani ka jingdawa jong kani ka seng BPP marblei ngai i ba ka ong ya sarkar jela ba kani banwara ya kata dorbar kepang pelai ka sarkar jela ka piang banwara ya kata dorbar kepang mo amar ka BPP kamur re panong ba ka penki ya kani ki issue nom ta kata banlong komunal mo kumula pensai presiden jong ka BPP ba arden wong ba yimsim la mi ban kunci kini isu nom ta ka jat benriu re nakam ta bandawai ka sukar khot ya kata ka dorbar ka bakerpang de ngaru hang ni ngawan ban pan ya ka jing kasa namar ngai ba kaladon sisa ya kata ka jingno siliang mo habidei bat ka resolution policy namar ba ajuk kalayat kapor kalayat dei ngambu i parti khmat ngabu so ya ka jat benriu khmat ngangawan kumuriu pat ba uri madan abang i kuno ka parti kamkam kani ka parti pra kabala simkhia ba ya kani ki issue ko ka simkhia ba ya kani issue kuleng mi kini ban mi ka marga ngasim ya kata ngabu ya ka jat benriu khmat ngabu i parti sedian denga kuno ka parti ka bami sakhmat mentrai nam ta kari ba ka jat benriu idon kam yang teli mo nomor ba ka jat benriu ko jungi kala ima ba menta nomor ba ngasnutu ba kadi kala kata ba nganong iki denga ngong ba daga ba sai ba ngabu ya ka jat benriu ba khmat ya ki parti ni kita ni sedian surut mo ngamong nga khamni ihi ba kongres kan khot ya ta jingilang adu tentang mo kan khot ya jingilang adu tentang asuki ba gini kiat sni gula kran ni ilam yang bisa khot kin se shong parano ilam ya do mata kim kran ni dengan ong kumno kan nga tangawai ke jimut panong ipi ngabu ya ka jat benriu khmat puningkong ka jat benriu khmat adu mga don kumidong ilang samhalang ngaile gini election belanda pro kumangala keren haki meeting pat baru ngalaong baik dapat syai kajat benriu khmat ki parti sedian kata kadai ka thong ko jonga dengar awan ni nakapa syai ngamdon e ban puri nomor play ngamdon banu puri mo den re ngawan ni ban kersan ni ka jingelang jong pak perang ngai jing kersan ni jadi mo